Hello, my beautiful people. Welcome to Naija Daughter. Wow, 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 wow. There's this news. I say, no be only me one go hear this news. I say, make I share am with una. Yes, my people. This story, I see the news. Una know say anything wey no be video, I no dey like make I bring am come this channel. But I wan go live now. I wan still go live, but I say make I quick film this video. Night don reach. This story wey I wan tell una so, abeg, carry your popcorn and anything wey you know say you go fit eat or drink, carry am make you sit down. This one na gist. This one na France man. Him parents dey work for, that is Côte d'Ivoire. Yes, they work for Côte d'Ivoire 38 years. Then they born pikin boy. They get nanny wey dey take care of this boy child for Côte d'Ivoire. Then the parents now, they don retire. As they retire, they move to France back. That is the country wey I dey. Yes. They come move to France, my people. As they move to France, they say they lost the woman, that is the woman communication. They lost the communication between the parents and the woman. Behold, when this guy don big now, 38 years, he go find this nanny back. He find am go back to Africa. He wan see the nanny wey back him. You know, Oyibo, they love to keep picture. They love all those things. They no dey use am dey play. He carry the picture. He carry am go Ivory Coast. They use am find this lady. Behold, he see the lady. The reason why I really bring this news come outside, it touch me. You know, I feel touch and I feel emotion, the good side, not the bad side. This message, so e dey send na message this news be. You know, news abi story. You know, anything wey you dey do, do it well. Maybe the parents no fit favor you. Maybe the pikin wey you dey take care of, it can be your favor tomorrow. You see, after 38 years, this Frenchman, he decide to go back to Ivory Coast to look for this woman. Una go see the two picture now. Una go see the picture whether here or here. When the lady was, she young when she back the pikin. Now she don old. Now the pikin wan come back her now because she don old. Make una hear the gist, the shocking part. The shocking part is the man don put am for monthly salary. Ask me again, make I tell you. The man now don put am for monthly salary, and the man give am money. The news dey o, the writing dey. You know say I no fit lie. I go still put the writing. You wey you sabi read, you can read it there. You dey see am? E really chook my liver, eko meme. See, there is good people out there. If you be nanny, do your job well. The parents, maybe they no favor you. The children wey you take care of, they go favor you. If the children no still favor you, one way or the other, God must send your helper for you. I no believe say this woman, this our elderly mama, Africa, so if she ever put mind say this guy, he go ever find her come back to Africa. But behold, you can see her picture. You can see two of them picture. You can see her picture when she back the guy. You can see her picture when the guy come embrace her. The lady don old. You see, good thing e still dey sell. Good thing still dey work. Are you a nanny? You dey maltreat people children when they no dey there. No do like that. Take other people's children like your children. Yes. If the madam or the person wey you dey work under, e dey suffer you, she dey maltreat you, no look that side. Treat her well, okay? Because tomorrow, you no know. Tomorrow is big, is pregnant on its own. If this French man can travel all the way from France and go back to Africa, that is Ivory Coast, to look for this woman, e mean say the woman, e take care of him well, though e go young that time, because if you look the picture when e bring come out, no be the woman, na the man go bring the picture come out, you know. The guy young well well. I believe the parents always tell this guy a story about this African woman, how she was nice, how she take care of her when they no dey around. Na she really take care of her. I know Europe, white people, they will say it's black woman who take care of you when we are busy working, when we are busy, you know, pursuing our career. Then this guy, as he dey grow up, I want to know that black woman. I want to know that black lady who take care of me. My mommy dey always dey tell me about this black woman. Where the black woman dey? Let me go look for her. Then he go Ivory Coast, he go look for her. A lot of comments today. I would love to read comments. But the story, you can read the story, okay? Okay, my people, let's go to the comment section. This particular person say God bless him, and true true, God will really bless him. For him to locate, to look for this woman for Ivory Coast. No. God will really bless. God already bless her. You know, some kind things dey wey we dey do. God don already bless us. God don already reward us. Human being no even need to bless us. You know, people, dem say, make you no do bad. People wey dem even bless, things still dey hard, dem talk of you wey dem just dey lay curse on. Another person, e throway, so, you know, when I tell una just now, say, when I read this story, I feel happy and I feel sorrow. The sorrow is the happy side. If I show una this emoji now, una see as this person, he take drop this love and this emoji of cry. No be say cry of bad, but you know, some things dey wey you just, you will feel emotion, you know, something like that. Another person say, "Wow, this is so nice. It's always good to be nice." You see, no be wetin I talk just now. It is always good to be nice. Do everything you are doing. Because you don't know the third eye or the second eye wey dey see you. You don't know what, because all those people fit even set camera, dem don test this lady, test am back and front. Still, dem no see anything from him hand. You see, he say, "It is good to be nice to children." It is good to be nice to children. Whether na your child, whether no be your child, be good to children. And he said, "They never forget. Even if they do not remember, he must have been told how nice she was to him. It simply pay. It simply pay." You hear that? It is good to be nice to children. Another person say, this person say, "The kind of story I love to read." This is the kind of story he dey love to read. Good turn deserve another. Life is sweet like that. This one say, "So nice. I love this." This one say, "So nice," and he love this. This one say, "Wow." You see why good dey pay? Good dey pay o. This one say, "That is good. That is good gist." Abi? If I no pronounce am well, make una look am well. Because I love to read this news, okay? My kind of person who remember good deal done by another person to him, so, so lovely. Wow, nice. Some Oyibo are good people. Some Oyibo are good people. Some Oyibo, they are good. Some black are good. There is bad, there is good. In black and white, you know? Yes, we are all human beings who God create with his own image. Another one say, may I just read only this one? So awake some. If I don't pronounce that well, hey, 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 hey. So awake some. God bless him. Yes, God will really bless him. God will really bless him. Yes. Please, if you are there, be good. Be good to anything you are doing. Be good, okay? Be good. Whether person dey look you, whether person no dey look you, just be good, okay? The story, I will leave am now by una self read that. If you no fit read that, let me know. Wetin the story just talk? Frenchman. Him parents dey Africa before. I'm coming, go and drop it. Frenchman, him parents dey Africa before. Abidjan, Ivory Coast, Côte d'Ivoire, the three wey you know am put. Dem dey there, dem dey work. After dem finish their own work, dem finish their contract or their work, then dem come relocate back to France. Then this child wey dem get, na this nanny na im dey take care of am. This nanny wey dey take care of am, when this guy come big, the parents lost contact. When the parents come, when the child come big, he come decide to go look for this nanny for Ivory Coast, Avera, Côte d'Ivoire, Abidjan, Africa. Yes, he go look for am. The story was touched. You go see the two of them. Yes, their picture. He come put the woman for every month salary. Yes, na so dem dey do am for Europe. If you work, at least your old age, you start receiving your pension. I really pray. I really pray to this our brother. May God bless him. May God continue to provide for him so that he will have to provide for this our mother, our African mother. God will bless him. The day he remember this woman, anything wey he dey ask God, God already do am for him. In the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. Thank you if you find this video very funny and interesting. Please give this video a thumbs up. Help me to share. Drop your own comment. Wetin you think? Is it good to be good or is it good to be bad? Which one you choose? Let me know in the comment section. Till I meet you now in my next, I will meet you now in my next video. Please, you can watch this my video, or maybe go dey here, watch am, okay? I will see you now in my next video. Thank you, all my returning subscribers. God will bless every one of you. I'm going live now. E don cast, last, last. Na everybody go chop breakfast. Shayo.